Colomalis Chavilesil Agua Jesucristo Josibaon San Lucas. Sa Chicliscuacpo, di Ángel Gabriel kitaklak xban Dios sa junte na mitre Galilea, na sa Ichkawa. Nikin huli tukish ak tsamampil xban hulikin a Jose xkawa. Yo la genak sa xyankep liralash kahol la David. Uch Maria xkawa li tukish nakiok li Ángel ikin kishyere. Sa tasyak sa lacho, no genakat si Santil Usilan, di kagwa kwanabiki. Ish Maria kisach chol chirapinglep li atin pain. Utiok chishkosh langkil. Karuan chash yala li sail cholihil aan. Tohanak iyegre shwan li Ángel. Matchipok Maria, Shpanak, Usilan, Shataw Rikin Liyos. Tatkanak sa Juam, Utakwang kunakulaan, Jesus ta kechok shkaba. Ani max kwangkil, utralali ni makwal tishkabay. Liqagwa Dios, tishkere lishkoharipa lakdabi, tishchukwa. Ta agua pejin sa shpeli rochoch la Jacob, shikonilik. Ulish nimal agua pejiom inka talak ta osok. Kishtelish Maria reli Ángel. Champutro naktakwang kain, spanaking anin nawro kuyang. Kichaok li Ángel ut kishtire. Di Santil Musifer ta chal sa apen, ulish kwangkili ni makwal Dios, ta moelang kagwe. O kanak santaklik ulal ta yola kagwikin, utralali Dios tishkabay. Keretal, dish Isabel akbi, lagbech alan, shkana sa juam sa shtishilan, utanakwan, akwan sa shwakshpo, linkana alang ni keshchire. Shbanak maka chaah chiruli Dios. Utlish Maria kishtye. Kuikin la inch mos le kakwa, chiush kwejo la kwatin. Utli Ángel ki erikin utko. Ratin likakwa. Satiap atalikakwa Dios sa kaben at kana Santa Maria laach na li Dios. Reina kakurubak sa krechanili Jesus. At kasantil chukwa, Shaketa shakena klaoli nakahutikalis kwatihikli Jesus rikinli kana Santa Maria. Tots akong kahpirik indish kwaglihik kwichikrityo Diyos.
Shban kuyum railali Jesus sa kakaba lao. Anay nakatsama chaku at kasantil chikwa sa shkaba di kakwa Jesucristo. O kanta siya.